Kaze mu kiganiro tera imbere mutegurirwa n'igisata cyo kumenyesha amakuru mu bushikiranganje bw'intwaro hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano. Ku mwaka utashe ubushikiranganje bw'intwaro hagati mu gihugu iterambere rusange n'umutekano bubicishije mu buyobozi bujejwe kwegereza intwaro abene gihugu burahimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe amakoperative. Uyu mwaka uyu munsi ukaba wahimbarijwe muri komine Giheta y'intara ya Gitega. Hari kucivugo ngo twebwe ugwaruka dushigikire iterambere mu korora inkwavu kijambere. Uwo munsi rero ukaba wahimbarijwe hamwe n'umunsi mukuru nyafrika wahariwe kwegereza uburongozi abene gihugu hamwe n'indwi yahariwe kwitunganiriza imigambi. Ubuyobozi mwishikira mu biro vya buramatari w'intara ya Gitega niwe yahaye ikaze abashitsi bari bagendeye iyo komine. Ibirori bikaba vyari vyatewe iteka n'umunyamabanga ntayegayezwa ajejwe ivy'intwaro muri ubwo bushikiranganje. Turamutse kwigina umunsi mukuru urimwo imisi mikuru itatu, irimwo umunsi mukuru nyafrika wahariwe kwegereza uburongozi abene gihugu hamwe n'umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe amakoperative ndetse n'iyindwi yahariwe kwitunganiriza imigambi y'ukwiteza imbere. Imisi isanzwe ifise igihe ihimbarizwa ko kw'isi yose, ariko isanzwe ihimbazwa muri Mukakaro na Munyonyo, ariko twebwe twashimye kuyihimbaza kuri uno munsi uri hejuru. Intumbero ya leta yo kwegereza uburongozi abene gihugu yatumye amakomine aronka ububasha bwo gutunganya neza imigambi yayo y'iterambere rusangi, mbere hakanashingwa n'imigambi iteza imbere abene gihugu. Bitaye ko komine zaciye zironka n'amabwirizwa hamwe n'amategeko atuma abene gihugu bahurikira mu makoperative n'amashirahamwe atandukanye n'ayandi dusanzwe tumenyereye ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Intumbero ya leta yo kwegereza uburongozi abene gihugu yugururiye rero imiryango amakomine mbere n'abene gihugu ngo iterambere ribashware. Uyu mwaka icivugo ca Afrika kivuga giti intererano y'amakomine yo muri Afrika ni iterambere ry'urudandazwa ruzira imbibe mu karere ka Afrika. Hano mu gihugu cyacu rero twokwibaza duti mbega amakomine yokungura unani gute kugira urudandazwa rube mu muco, kugira Uburundi butera imbere? Mbega amakoperative yo mu makomine yodandaza umwimbu wayo gute mu yandi makomine canke mu bundi burere bwa Afrika atanzitizi kugira uburere bwose bw'igihugu cyacu butera imbere? Ngaha akunguko nuko dukomeza ikiyago hagati y'amahinguriro mato mato eka mbere n'ariko arakura hamwe n'amakomine kugira ngo tuze dushike kwihangiro rirama rituma duteza imbere ivyo turima tukabidandaza ngaho iwacu tukongera tukabishora no mu mahanga. Tubibutse ko amakoperative ashingwa n'abene gihugu ku bushake bwabo, yinjiramwo abavyishakiye kuko yugururiwe bose, abanywanyi nabo bakaba bafise uruhara rungana atakura ubusumbasumbane canke ubudasa bwabo hamwe n'ibindi. Amakoperative akora mu ntumbero yo guteza imbere abene gihugu, kwiteza imbere yo nyene hamwe no guteza imbere igihugu. Umuyobozi mu vyajejwe harimwo guteza imbere amakoperative yaciye ababwira ko icabazindukanye ari ugushikiriza inkwavu zatanzwe n'ubushikiranganje. Ugwaruka rwo muri komine Giheta ruvuka ku bavyeyi bari mu makoperative. Mu vyo njejwe harimwo amakoperative
ari nayo yatuzindukanye no munsi tuhimbaza umunsi mukuru wahariwe amakoperative ku isi. Twari twagize icivugo gishingiye ahanini ku korora inkwavu. Tworora inkwavu ariko akabijya kuno mwaka ni kugwaruka. Mu makoperative twari twarashigikiye ubushikiranganje bwacu na leta yacu, leta mvyeyi, leta nkozi yari yarashigikiye amakoperative mukayaronsa imitahe inshuro zibiri, kandi hamwe vyagenze neza cyane nkuko mubizi za Mukike, sinzi ko bari ngaha n'abandi, vyagenze neza gose, nkuko hariho naho vyagenze nabi. Rero ko twabonye mu bakuze ingene bavyifashemwo, tugire tugerageze mu bibondo naho, mu bibondo mu gwaruka, no kuvuga abana babo bari mu makoperative sangwe na zijya koperative zisanzwe, abana babo tubagerageze nabo. Na cyane twafashe amakoperative yagiye arabaya mbere mu makomini wabo, no kuvuga abo bana bazoba bafise abo barabirako akarorero ku gukora imigambi yo kwiteza imbere. Abo bana rero babo bantu babaye abambere mu ntari mu makomini wabo no mu karere wabo, nibo twazindutse tuza gushigikiza ibitungwa vy'ingurube zikiri ntoya muga zitari ntoya cyane, n'inkwavu zigeze kwima. Turamugisha wabo mu gukomeza wa muco w'abasokuru w'icibare, tugire tubaho icibare. Mwana wese azotahana inkwavu zitatu, zibiri zivyara na rumwe rw'imfizi. Hama zimaze kuvyara azoca yokorera mugenzi we w'ibubamfu zitatu nyene, zivyaga kandi yokorere mugenzi we w'iburyo. Hama mugenzi we w'iburyo nawe azokorera uwo hepfo n'uwo haruguru, gutyo uwo musozi tuzosange wose wuzuye inkwavu mu mwaka nk'aya mango. Twifuza yuko abo bana bazoba baronse izo nkwavu, go gwaruka ruzoba gwaronse izo nkwavu. Mwabonye hajya ku mafoto hariko umwana yambaye kaki, zijya nkwavu nizi wiwe zirarenga 60 kandi twamuhaye zitatu. Uyu nawe no gwaruka rukuze gatoya gwiga muri secondaire, we zirarenga 100 kandi yaronse zitatu. N'ahandi rero birashoboka. Mu kwicenda nta mwana azoba ari karagorana ngo nguririkaye, ngo ngurira ikirato, ngo ngurira utunutu vyose, bazoba bipanze. Aba uniforme nibo bazokwigurira kuko birimwo ngaho onye muri izo nkwavu, bazifashe neza, bazikurikiranye bakabishiramo umwete, bazoba bari capable yo kuvyigirira mu kwicenda. Iryo si iterambere gahemu. Mubakurikirane, mubashigikire, ariko si ivy'iwanyu. Mumenyere muca kugabura, oya si ivy'iwanyu, ni vy'ubwo gwaruka, ni vy'ubwo gwaruka. Sizo kugurisha zose, sizo kurya zose, ariko ntitubabujije ko bazozikorako mugabo bamaze kokorera bagenzi babo kandi bikenuye. Baciye basigurira abari ngaho ibijanye n'uwo munsi wo kwegereza ubutegetsi abene gihugu. Uwo nawo ukaba wahimbajwe ku civugo ngo intererano y'amakomine yo muri Afrika mu iterambere ry'urudandazwa ruzira imbibe mu karere ka Afrika. Ukwegereza abene gihugu ubutegetsi ni kirumara mu iterambere. Muti none bavuze ukwegereza abene gihugu ubutegetsi, twumva iki, dutegera iki? Murabizi ko mu ntwaro za kera harabayeho ugutegeka, ariko ugasanga abene gihugu ijambo bakeneye barinda gufata urugendo bakava ku mutumba bakarenga ikomine, bakarenga n'intara, bagiye kurondera ijambo ku mugwa mukuru w'ubutunzi i Bujumbura. Murabizi yuko ivyo vyarabaye igihe kinini, biratuma abene gihugu bamwe baruha,
ntibanashobore kuronka ico bipfuza, rimwe na rimwe bakajanirana ico bashaka ntibakironke. Rero banyakubahwa, uko imyaka yagiye iraza niko mu ntwaro habaye itunganywa rishasha ry'imigambi. Iryo tunganywa rishasha ryafatiye kuri politike ijejwe kwegereza abenegihugu ubutegetsi. Iyo politike ni iy'igihugu. Iyo politike irategekanya ibintu bine. Ubwa mbere irategekanya gushiraho amategeko afasha yuko abenegihugu bomenya ibibega, hamwe n'abari mu ntwaro bakamenya ivyo bisunga kugira ngo intwaro zigende neza. Ikigira kabiri, hariho kwigisha gutunganya neza ivy'ubutegetsi. Nukuvuga harategekanijwe inyigisho mu vy'ubutegetsi ku buryo uri mu ntwaro amenyeshwa, akigishwa ukuntu ashobora kuja mu vy'intwaro. Ikigira gatatu, harategekanijwe kandi guteza imbere abo bantu bari mu butegetsi, gutegekanya imigambi y'iterambere muri abo bantu mu butegetsi, ni ukuvuga ibijanye n'iterambere. Inyuma y'uko abatwara bamaze kumenya ivyo bategerezwa mu kugira ngo batwarire neza abenegihugu, haca hategekanywa kandi ukubigisha ukuntu bazoteza imbere abo benegihugu. Muca mwumva neza yuko ico gisata ni gisata c'intango gituma abo benegihugu bashobora kumenya, kwigishwa no kumenya ukuntu imigambi y'iterambere ishigwa mu ngiro. Uyu munsi rero mukuru ubaye, murabizi yuko ubaye mu kiringo cy'uko hariho ibikorwa byinshi biko birakogwa muri iryo yegerezwa y'intwaro abenegihugu. Mu vyo ukwegereza iterambere abenegihugu harimwo kandi n'integuro y'iterambere. Mu nteguro y'iterambere naho turafise igisata kijejwe kwegereza, kugufasha abenegihugu gutera imbere amakoperative hamwe n'imigambi mito mito. Ico gisata kihari gikorana n'iki gisata kijanye no kwegereza abenegihugu intwaro, bigakorera hamwe kugira ngo abo benegihugu bashobore gushikirwa nabo babatwara no mu vy'iterambere bashobore kubaherekeza neza. Umunyamabanga ntayegayezwa ajejwe ivy'intwaro mu bushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano, yamenyesheje ko ubushikiranganji bushigikiye abenegihugu mu kwiteza imbere muri ya ntumbero ya leta y'igihugu cifashe mu mwaka w'ibihumbi 2040 n'igihugu giteye imbere mu mwaka w'ibihumbi 2060 mu guha inkwavu ugwaruka rufise abavyeyi bahurikiye mu makoperative kugira ngo nago gwiteze imbere. Akamenyesha ko ubushikiranganji buzoba imboneza muri ico gikorwa co korora inkwavu. Twisunze imbono ya nyenicubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye, aho avuga ati Uburundi buzoba bwegereje iterambere mu bihumbi 2040 hamwe n'Uburundi buzoba buteye imbere mu bihumbi 2060. Nta nkeka yuko ico civugo tukigize icacu tuzobishikako. Ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano ubicishije mu gisata kijejwe iterambere rusange no kwegereza ubutegetsi abenegihugu mu guhimiriza cane cane abenegihugu kuja mu makoperative kugira dushike kw'iterambere mu kibano. Bwarabonye yuko gutegerezwa nabwo gushiramwo ukuboko kugira ngo iryo hangiro turishikeko. Ari naco gituma bwateguye gutera intege abana bafise abavyeyi babo basanzwe bari mu makoperative mu kubaronsa inkwavu zirenga 1000
n'ingurube zishika 150 kuko amakoperative afise uruhara ntangere mu iterambere ry'ubutunzi n'imibano bya bene gihugu, eka ya mbere no mu bijyanye no gukingira ibidukikije. Inkwavu n'ingurube tugomba kubashikiriza, tuzibashikirize kugira dukomeze umuco w'abasokuru w'icibare ku bana. Tubahamagariye kuzibungabunga kugira ivyo bitungwa bizotere bija imbere. Ivyo bitungwa rero vyumvikana ko atari vy'amakoperative, kandi ko abana b'abavyeyi bari mu makoperative bataronse uyu munsi bazoshikirwa hakoregwa abandi mu ntumbero kugira ngo bose bashikirwe, urwaruka rwose rw'Uburundi rushikirwe. Ikindi no bamenyesha nkiri ngaha nuko bidatanzwe ngaha muri komine Giheta yo mu ntara ya Gitega gusa, iyi ndwi yose bizotangwa mu zindi ntara zine nshasha zigize igihugu cacu c'Uburundi. Eka noneho ndabamenyeshe yuko natwege intumbero twihaye mu bushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu nuko tugiye kuba akarorero k'abandi, tubishishije mu buyobozi bukuru busanzwe bukukira ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu. Vuba na bwango turiteguriye korora ubukwavu, aho tugiye kuba imboneza mu bajejwe intwaro. Nahamagarira rero n'abanyakubahwa buramatari kuba imboneza mu korora izo nkwavu. Nitwa bagendera tuzosange mu ngo zanyu muzifise. Banyakubahwa ba musanteri, ntuzoza guhimiriza umwene gihugu ngo niyorora ubukwavu utihereyeko. Nimube imboneza ba kuri mitumba wa chef de zone, eka gushika no mu buserukizi bw'intwaro ku mitumba hose, tugire uwo mugenzo mwiza wo gutanga akarorero mu bene gihugu. Namwe bene gihugu ntimushinge muvuga muti turindiriye ubushikiranganji bw'intwaro hagati kumwe natwe tuzoshikirwa. Amikoro murayafise najya nyene, nta muntu numwe, nta muryango numwe wobura kugura inkwavu zibiri canke zitatu kugira ngo batangurane n'uwo mugambi. Byoba vyiza rero twese twumvise umugambi kugira ngo niyo twatera imbere. Murazi yuko ihangiro ry'igihugu ari uko izo nkwavu zigiye kugwizwa, hakaboneka n'amahinguriro, hakaboneka n'amasoko mpuzamakungu kugira ngo tuze turonke agafaranga gatuburutse. Inyuma y'amajambo ajanye n'iyo misi mikuru yari kirahimbazwa, baciye bashikiriza inkwavu n'ingurube urwaruka mu ntumbero yo kwiteza imbere. Umuyobozi mu vyajejwe harimo guteza imbere amakoperative yaciye abasigurira ingene inzu z'inkwavu zubakwa n'igituma bategerezwa kuzubaka uko. Nashaka ndabasigurire igituma izi nzu z'inkwavu bwubatse uku. Ino kuvuga mu kuzubaka ntibubatse ibisanzwe, harimo ico bita pante, harimo akabande kamanuka guca, hama harimo ivyumba bitatu. No kuvuga uronse inkwavu zitatu, zibiri zivyara na rumwe rw'imfizi, rumwe ruvyara ruba ngaha, urundi ruvyara rukaba ngaha, izivyara ziba hirya no hino. Hama urupfizi rukaja konyene, rukaja ukwago. Hama zimaze kwima, hageze ko zima zikima, hageze kuvyara ningaha hagati haba harimwo icari. Kuvuga haba harimwo icari hagati na hagati. Ikija muri maternité iyimye, ikakija muri maternité rukwayo nuko nyene, ikagumayo nutwo twana twayo, ntibana n'imfizi ngo ikandi iri muri maternité. Hama imaze kubucutsa ucufata ubuvyaro kabushira ukwabwo ngaha munsi, ubusuguru nabwo kabushira ukwabwo. Hama kwa kundi nyene kwima ukacushira aha anya haba hari cari. Kakabande nako ico kadufasha, murabona yuko ziri mu nzu zifise ubuyungiro munsi yabwo. Zihejeje kuganga, amaganga acamanukana iryo bati agashikira nk'uyu muringoti. Uyu muringoti simpaka ube uyu w'ikizungu, ni kubera twaje tuvi Bujumbura mu kizungu. Nukuvuga n'igitumbatumba c'igitoke ugishizeho kirayasama. Aha naho ugacushiraho urujo rw'intuzenya rw'inkono canke inkono nyene,
kugira bigume bifundikiye ntaguma atumuka. Tomba c'igitoke cyangwa umuringoti wari wo wose, ikintu cyaco cyose gishobora kuyategera ucuyategereza, ntimuzovuge ngo mwabuze ingene mu bitegereza. Hama ngaha naho simpaka bigume bimeze uko, ibiti vyo ari byo vyose urashoboye kubakisha, mugabo ukaraba yuko aka kabande amaga wagashizemwo, aka kabande no kana maganga mwese murakabona hirya no hino. Ayo maganga akamaro kayo murabizi ko afise akamaro, twabibabwiye niyo basigaye bafumbirisha kandi bagashikoresha mu gupompa ibitegwa, ntazogire rero ikibatoroka ku nkwavu. Amaganga muzoba mwayegeranyije yose muriko murayasamira ngaha aha ku mireko ngaha anyu. Izivyara n'izitavyara kirazira ko zibana, zimwe zija ukwazo. Muganga w'ibitungwa nawe yaratubwiye ingene ubworozi bw'inkwavu butegerezwa gukorwa. Ubworozi bw'inkwavu mu bisanzwe ni ubworozi bugwira n'ingoga kandi bworohera umuntu wese mu gihe abishizemo umwete, kuko urukwavu rwo mu kurondoka ntiruteba, nta mezi menshi bisaba mu gihe ubyitayeho. Ico turuzi ko kandi ubworozi bw'inkwavu, urukwavu yo urufise urukurikirana neza, ukaguma ugwitwararika mu kuruhereza ibyo rufungura neza, kuko urukwavu ni ikintu cama gikenera indya buri mwanya, naho ubona umengo ni ruto, ariko iyo urugaburira indya ukamuruhereza ibyo rurya bitabura, bituma rurondoka kenshi kandi rukagwira n'ingoga. Rero muri make turazi ko urukwavu yo rurinze rukima rumara ukwezi kumwe rukaba ruvyaye rutanze umwimbu, kandi inyuma y'ukundi kwezi gonsa mu gukurikira cyo rusubira kandi rukarinda. Kandi mu gihe inkwavu zivutse rukiri ruto, rumaze kugeza nko ku biro 2.5 rurashobora kwima mu gihe warukurikiranye neza, naho abenshi tutanganya uburyo mu kuvyitwareka canke mu kubikurikirana bivanye n'amikoro y'umwe wese ukuntu abameze, nuko urukwavu rumeze. Umwe mu gwaruka yaronkejwe inkwavu akaba ari no muri koperative yaratubwiye uko yiyumva nico zigiye kumufasha. Iyo gabe cyose tuzoca twishira mu bindi bitungwa twadusaze tutunze, tubikurikirane ko twariko turabikurikirana mbere binashitse, twongereze inguvu kugira ngo ko tuko twaguze ibitungwa, twongereze inguvu kugira ngo tworore ibitungwa bitari bike bya kijambere, kugira ngo n'abandi baze baronke nanka batari bwaronke. Ko nk'abo tufise 180 hari abatararonke, umva ko hari abandi nabo bace baronke. Umunyamabanga ntayegayezwa mu bushikiranganje bw'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano ajejwe ivy'intwaro, yarangije atera kamo abatarashika mu makoperative ngo bihute, kuko iterambere atahandi risigaye rica atari mu makoperative. Agasaba abajejwe intwaro gukurikirana ubwo gwaruka ruronkejwe inkwavu. Tuboneyeho kandi gufata kano kanya kugira ngo dutera kamo abene gihugu mwese aho mubaye ngo mwijugire kwinjira mu makoperative, kuko muri bino bihe tugezemwo kuba nyamwigenda ko atakibanza rigifise mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Nitwifuza kubona ko hari umwene gihugu yoba atari mwishira hamwe cyangwa koperative. Turasubiriye rero kubavunira kagohe, kuko nabo babaterera agacumu mu iterambere, nahandi bazoca atari muri ayo makoperative cyangwa amashira hamwe. Nashaka ndabasabe nshimitse mwege abajejwe intwaro, mushinga ijisho ibi bitungwa dutanze uno munsi, muhimiriza abene gihugu bagwiza umwimbu mu bisata bitandukanye, maze mugire ko murondere aho bazoshorera umusesekara, haba mu yandi makomine atimbura ivyo musanzwe mwimburi wanyu canke ndetse no mu bindi bihugu. Aha ni ikiganiro kirangiriye, naho utaha. Turi kumwe twese birashoboka, nimuze Barundi tuje hamwe dukore, twiteze imbere, duteze imbere
igihugu cyacu cy'i Burundi cyatwibarutse basogokuru barayamaze